Shiga hpe hkam jat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2023 ning November shata 13 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maran Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 6 dap ba, masat 9 dap dung, Pawm Pawm Hpyen Hpung ni, dak nai kaw nga ai, Hkalaya 123 kata na Hpyen Hpung ni hpe sa htim gasat padang dip zing la lu sai lam chye lu ai. Dak nai Myen Hpyen Gumshem Dap hpe November 12 ya shani, hkying 10 manit 50 AM ten kaw nna, sa htim gasat ai rai nna, dai ni November 13 ya shani, hkying 12 manit 30 ten daram hta, padang dip zing la lu sai lam, shawng lam lit nga salang tsun ai kawn chye lu ai. Gasat gala majan byin nga ai ten, Myen Hpyen Gumshem Dap ni, gasat gala helicopter hte sa gap gasat ai lam nga ai re. November 12 ya shana, hkying 6 manit 10 PM ten daram hta, Namhpak ga kaw dap jung nga ai Hkalaya 123 dap kaw nna gap dat ai sanat kaba si, Mohik mare kaw hkrat kapaw ai majaw, asak 30 ning jan re ai amyu 11 hkra hkala ai lam ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Mung myit sinli ginra hta Myen Hpyen Gumshem up hkang shara nkau tat sum kau ai majaw, mung masha nga ai mare kahtawng de laknak kaba gap bang ai sha n-ga, gang hkau lam hku mung, shani shagu ngu na sa gap gasat nga ai lam shi sawk kalang tang madun da ai. Myen mung ginra shara shagu hkan gasat poi ding yang ngu na byin nga ai majaw, Myitkyina ginra de jaksau n shang mat ai majaw, seng yawng ngu na pat da ai re lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Lai wa sai November 11 ya shani kaw nna, jaksau hpe aten masat nna kachyi chyi sha dut garan ya nga ai re. November 13 ya shani kaw na gaw, sau seng yawng ngu na pat kau nna tsep kawp n dut ya sai majaw, mung masha ni, singke mawdaw sau mari lang na matu grai yak hkak nga ai lam, Myitkyina ginra nga mung shawa ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten lam makau hkan bu hte hteng dut ai shara lahkawng masum nga ai kaw nna, manu hpu hpu hte mari lang hparan nga ai re lam chye lu ai. Myitkyina ginra kaw jaksau n lu mat nna, mung masha ni mawdaw singke hte hkawm sa n loi ai masa de du nga ai sha n-ga, mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw hkawm sa hkawm wa galaw lu galaw sha, grai yak hkak dut jang nga ai ten, gun rai manu mung shawoi na hta htam hkawng masum rawt nga ai re. November 11 ya shani kaw nna, hpung lai, internet lai hpe mung hpaw jat, pat jat rai galaw shatsang nga ai majaw, matut mahkai lam ni du hkra, yak hkak hkrum nga ai nga, Myitkyina ginra na mung masha ni matut tsun ai hpe shi sawk amun tang madun da ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn lai wa sai November 6 kaw nna mung myit sinli ga ginra mare kahtawng nkau hkan, hpung lai hte internet lai ni pat kau ya ai majaw, mung shawa ni matut mahkai lam grai yak hkak nga ai hpe chye lu ai. Ya na zawn, hpung lai hte internet lai ni hpe pat kau ya ai majaw, galaw lu galaw sha shada matut mahkai lam grai yak nga ai hpe ginra masha ni tsun ai re. Dai sha n-ga, ya ten byin nga ai mung masa hpyen masa shiga ni hpe mung shawa ni aten jep n lu madat na, shiga shayip da ai masa mung mai byin ai nga nna, mung shawa ni tsun dinglun nga ma ai re. Hpung lai hte internet lai ni pat kau ya ai majaw, mung shawa ni hku nna shiga ni aten jep n lu majat mat ai sha n-ga, lai hte kanbau magam bungli galaw ai ni hte hpaga yumga galaw ai ni a matu grai yak hkak ma ai re. Hpyen majan a majaw hpyen koi yen hkawm nga ai mung shawa ni a matu karum ningtum jaw lu na mung, hpung lai mayak ni a majaw dang di dang jep ai ram n lu karum taw ai hpe mung na chye lu ai. Kut Hkai ginra, Tamung Nye mare hkan Myen Hpyen Gumshem Dap ni ndai laman shana shagu ngu na, sanat laknak ni hkrup mara gap bang nga ai majaw, mung shawa ni hkrit tsang maja let nga taw ra ai lam mung shawa ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni hku nna, hpung lai hte internet lai ni pat kau ya ai gaw, shata mi ram na wa sai majaw, lai hpe lawan ai hku bai hpaw ya na matu mung shawa ni ra sharawng nga ma ai lam na chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law.